Oke okay, kawan, pagi ini kita coba mekat lagi. Ini masih jam 6.00. Terpantau BL-nya masih tidur di pohon yang besar itu. Dan kita langsung pasang di bawahnya. Nikat Mbe teke ngolo? Nde dek papa Nih? Nge Ani do nga dek kaltan si nga Nge silap do barak ku Ara ya ito besok-besok silap ba oleh dito ba silap? Nge Tuh Nuh lai na, Mbe? Nikat Mbe geng Wan tembro lagu Taya kemalik takut Ndelbara. Are sile are nek tau. Nah. Eh ber talat ame. Mako. Oh mako. Du bi mu songgalang kum